Biakinn ihsin in rundamtu le kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in nan kut kan lo kai si. Tuzing ah zarhtin Pathian thu kan fehpimi kan thlennak hi Peter cakuat pakhatnak a tumpi 5 a si ih, tuizing ah cang 1 ihsin cang 4nak tiang zohtlangnak kan nei ding. Peter cakuat pakhatnak a tumpi 5, a fate 1 ihsin 4nak tiang zohtlangnak kan nei ding. Hitawkah pastor pawl thuhla Bible in a rel ih, mah thu sim awk rero a nuam lo aw tiah midang in sim sehla ṭha deuh ding tiah ṭuanvo neitu pawl in an ruah ruangah tuizing caan ah i ka rung dinnak san a si ih, cang 1 ihsin cang 4nak tiang hmangin thazaang laktlangnak kan nei ding. Ka run siar cih mai ding. Peter cakuat pakhatnak a tumpi 5, a fate 1 in 4nak tiang. Nan lakih elder pawl kha Khrih ih tuarnak theihpitu le a rung lang leh dingmi ropitnak co vetu pa kei nan elder pi hin tha ka pe a si. Nan lakih Pathian tuurual pawl kha kawhhran hotu nan si bangin cawm uh. Ti ding a si ruang men lawng ih ti si loin duhnak hrimhrim sawn in, a dik lomi hlawknak duh men ah si loin thatho zetin rian sawn uh. Nan kilkhawi dingah Pathian in nan hnenih a lo pekmi parah la lawter loin tuurual pawl ih zohṭhim dingmi si sawn uh. Cule tuukhaltu lu bik a rung lang tikah a ziamral thei lomi ropitnak lallukhum nan ngah ding. Thu thluasuah petu Pathian thangṭhat um ko seh. Kan theih cia vekin Peter cakuat pakhatnak hi a cirkhaitu, a khaikhawmtu hi thianhlimnak a si. Cule a thawk ihsin a cem tiang kan zoh asile Peter in thutlangpi pathum hmangin kan thiarfihlim awknak ding san kha a tarlang ih, bung 1 cang 1nak ihsin bung 2 cang 3nak tiang kan zoh asile kan thiarfihlim awknak ding a san cu kan rundamnak a natsat tuk ruangah a si ti kha a tarlang ih, cun bung 1nak ahcun Pathian ih theihcianak bangtuk ih hrilhrimmi nan si. Cun Pathian ih thutak thu, Pathian ih thuthiamnak bangtuk ih kan rawngbawl hna tuk ruangah, kan rawngbawl hna a natsat tuk ruangah a si. Bung 2nak kan siar asile thimnak ihsin tleunak maksak ih a lo hruaitu tlinzia nan phuan theinak ding hrangah nannih cu amai mithmuh ah mi hleice nan si ti pawl kha kan hmu ih, curuangah siangpahrang hnuai ah siseh, cun sum nan hawlnak hmun ah siseh, cun sumkaw pawl hnenah siseh, tuh lut aw uh, tiah a run ti ih, cule tuar lai rengreng khalah hin Jesuh Khrih nun hmang khalin kan hmu thei. Curuangah tuar dingin nanmah le nanmah kha nan lungthin uh ti kha a pahnihnak ih kan hmuh theimi si. Cule bung 4 cang 7 in bung 5 cang 14 a cemnak tiang kan zoh asile kan thiarfihlim awknak ding san a pathumnak kha a run tarlang ih, cucu kan rundamnak a natsat tuk ruang men si lo, kan rawngbawl hna a nep lo tuk ruang men si loin, a pathumnak cu ziang si ti le Khrih ih ratsalnak ruangah thiarfihlim ding kan si thu kha a tarlang ih, bung 4nak cang 7 ihsin kan vun siar asile kha zumtu pawl ralrinnak thawn rak thuam aw uh, cun rinumnak thawn rak thuam aw uh, cun ralṭhatnak thawn thuam aw uh, ruahsannak thawn thuam aw uh ti pawl kha bung 4 cang 7 ihsin a cem tiang kan zoh asile kan hmu thei ding ih, cun bung 5nak kan thlen le ve tein ih zumtu pawl kha nitin an nun sunzom vivo theinak ding hrangah pastor pawl, tuukhaltu pawl thazaang ka lo pe a si, a tinak kha bung 5 cang 1 ihsin cang 4nak tiangah kan hmu ih, cucu tuihsun ni ih kan zoh tlang dingmi si. Kan thulu ah tuukhaltu rinum tiin kan tar ding. Tuukhaltu rinum. Cule mitul kan siarmi Baibal bung cang kha thutlangpi pathum hmangin kan zoh ding ih, a pakhatnak ah laicinnak. Tuukhaltu ih laicinnak ti cu tuukhaltu ih ခင်မင်ရင်းနှီးမှု ကြွယ်ကြာမှု ti tla in kan let thei. Cucu cang khatnak ih kan hmuh theimi si. Cun a pahnihnak ah tuukhaltu ih lungput timi kan zoh ding ih cang 2 ihsin cang 3nak tiangah kan hmu thei. Cule a netabik ih kan zoh tlang dingmi thutlangpi cu tuukhaltu ih luahkhattu timi ih cang 4nak ih kan hmuh theimi hmangin si ding. A pakhatnak ah tuukhaltu ih laicinnak timi kan zoh tlang ding ih cang 1nak ka run siar bet ding. Nan lakih elder pawl kha Khrih ih tuarnak pawl theihpitu le a rung lang leh dingmi ropitnak co vetu pa kei nan elder pi hin tha ka pe a si. Hitawkah Peter in a rawngbawlpi pawl a lainatnak, an dinhmun a vun ruahsak venak, a hrakhriatnak hi phun hnih tein a langter ih, a pakhatnak ahcun a hmuhtonmi a theihternak hmangin si. A hmuhtonmi a theihter. Hitawkah lakih elder pawl kha Khrih ih tuarnak pawl theihpitu le a rung lang leh dingmi ropitnak co vetu pa kei in tha ka pe a si, tiah a ti. Peter hi dungthluntu hmaisa bik pawl lakih tel mi pakhat a si ve ih, Jesuh Khrih a thlun, a thlun, a thlun hin a tuahmi pawl a hmu, a thuzirhmi pawl a theih tikah, Jesuh Khrih in a suh hai tikah, mi in kei hi ziangtin so in si ti a suh tikah, Peter cun, mi hrekkhat in John a si tla an lo ti, mi hrekkhat in Elijah a si tla an lo ti, profet pakhatkhat a si tla an lo ti, tiah a sang. Nannih in teh ziangtin so in ti, tiah a ti tikah, dungthluntu pawl aiawh in Peter in a sang ih, Cungnungbik ih Pathian Fapa Khrih na si, tiah a ti. Cutikah Jesuh Khrih in, Peter, Simon Peter, hihi thisen le taksa hmangih na hnenih phuansuahmi a si lo, Pathian Thlarau fimnak ih phuansuahmi a si, ti kha Peter hnenah Jesuh Khrih in a ti. Cule cumi thluh hnuah Jesuh Khrih in tu hnu rei lo te ah puithiam pawl kut sungah le cun dan zirhtu pawl kut sungah, misual miṭhalo pawl kut sungah ka thi ding ih ka tuar ding ih ti pawl kha sim a vun thok. Tikah Peter in a ngaih a rem lo tuk ih Jesuh Khrih cu hmun dang te ah a ko, a mawh thluh. Na parah cun hi vekin cang hramhram hlah seh, na parah cun hi vekin a cang. Cutikah Jesuh Khrih in, Satan, dungah kir aw, a kawk daih si. Hitik tiangah Peter in Jesuh Khrih a rak thlunnak san hi, hihi Messiah a si, Pathian ih Fapa a si ih, puithiam bangin rai in thawisak ding ih, profet bangin thu in sim ding ih, siangpahrang bangin Rom kut sung ih ta in runsuak ding ih, a lalram a din ding ih, cutawkah kannih khal mi thupi kan si ve ding ti hi a rak suangtuahmi le a rak ruahmi a si. Messiah a thi ding, a tuar ding timi hi ruah tin khalah a tin dah lo ih, ruah ṭul khalin a rak theih dah lomi a si. Tikah Peter le John le James kha Jesuh in tlang parah thlacam dingin a hruai hai ih, ziangruangah an pathum kherkher ti a si le, Deuteronomy 19:15nak lam kan zoh a si le, thu pakhatkhat kha theihpitu pahnih lo le pathum pawl ih hmaiah tundin a si ding, nemhneh a si ding timi kha Jesuh Khrih in hmuh duhmi a nei ih, cucu tetti ah theihpitu ah a kawhnak san a si. Tlangpar cun hung sauh tikah Jesuh Khrih cu thla a cam ih, thla a cam laifangah Mark bung 8, cun Luk bung 9, Matthai 17nak lam kan zoh a si le, a hmuihmel a thleng. A hmel, a hmai cu ni bangin a eng ih, cun a hruhmi a hnipuan pawl cu vur bangin a rung var. An mithmuh rori, an hmai rori ah khan a rung thleng danglam awk thu kha kan hmu ding. Tikah an i that ihsin an rung ṭhanghoi tikah, amah lawng si loin Mosi le Elijah thawn an rak biak awk rero kha an rak hmu. Baibal ca kan siar si le Thuthangṭha ngantu pawl in an rak thubelhbawm ah an rak simfiangmi cu Mosi le Elijah le Jesuh Khrih ih an rak rel reromi kha, a thuhla kha Jesuh Khrih ih Jerusalem ih a tuarnak le a thihnak thu pawl kha a si ti kha 7nak lam Luk bung 9 zoh a si le kan hmu thei. Cuti ih sunglawi tak ih a um lai ah van ihsin tirhthlah pahnih an run thlah ih cumi pawl thawn an rel rero mi cu Jesuh Khrih a thihnak ding thu kha a si. Tikah Peter cu hung ṭhang hoi a vun zoh cu mi pathum in a hmuh tikah an titi rero lai cu a vun hrawl aw ve ih, "A, Bawipa, hitawk ih kan um hi a va ṭha lawmmam ve. Nang hrangah buk pakhat, cun Mosi hrangah pakhat, Elijah hrangah pakhat buk kan sak ding hitawk," a tinak san cu a ṭih tuk ruangah ziang a ṭong ti khal hi a thei lo, tiah a ti. Peter ih tumtah cu, "Bawipa, Jerusalem kan feh tuar rero a ṭul lo, Lantak puai thih rero khal a ṭul lo. Tuah, hitawkah puanthlam puai timi kan hmang ding ih, cutin Jerusalem ah feh lo in hitawkah na lalram kan din ding ih, cutin na uknak sungah kan lut cih men ding," ti kha Peter ih hmanhmawh tak ih a timi a si. Culai fangah mero varpi tleu zetin Jesuh le Elijah le cumi mero tleu zetpi sung ihsin aw pakhat a rung suak ih, cuih aw pakhat cun ziangtin a ti ti le, "Hihi ka duhdawt zetmi ka fapa a si, a thu rak ngai uh," tiah a ti. Ticun dungthluntu pawl cu an ṭih tuk ih an bawkkhup thluh ih, cutin Jesuh Khrih in a vun kaitho tikah an vun zoh cu Jesuh Khrih amah lawng kha an hmu. Cule tlang ihsin an ṭum tikah dungthluntu pathum hnenah a tiam hai ih, "Mi thu hi thihnak ihsin ka thawhsal hlan lo zohman hnenah va sim hlah uh," tiah a ti. Ziangruangah tile Messiah timi a umzia taktak cu a thih lawng men si lo, a thawhsal hrih lo a si ahcun kha kha Thuthang ṭha famkim a si hrih lo ding ruangah a si. Ih cucu Peter ih a rel rero mi si. Cumi ihsin thok ih tikcu timmi caan a kim le Peter in a dinpimi thu hi Jesuh Khrih ih tuar. Cumi tuarnak thu cu a theihpi, cumi Khrih tuarnak a theihpitu tiin amah le mah a run theihter aw ih, hitawk ih theihpitu ti hi martyr timi ṭongfang si. Cumi Jesuh Khrih tuarnak ih theihpitu ding, theihpinak ding hrangah cun a ṭul a si khalle, ka nunnak tiang ka thap ngam, ka nunnak tiang ka thap a ṭul a si ti ih theihpitu a rel awknak a si. John tla in a rel ih, John kan zoh a si le, thu cu tisa a rung cang ih kan lakah a ceng, cule kannih in a ropitnak kan hei hmu ti kha kan hmu thei. Cu lawng si lo, kuat khat John bung 1 cang 2nak lam kan zoh a si le, John khatawk tlang par ih a tel vetu pa khan, kan mit rori kan hmuhmi, kan hna rori kan theihmi, kan kut rori kan theihmi thu kha nan hnenah kan lo si, tiah a ti. Cu lawng si lo, Peter kuat hnih bung 1 cang 16 ihsin cang 18, Peter in dungthluntu pawl, ca siartu pawl hnenah thazaang a peknak thu kha kan hmu ding ih a timi cu kha Khrih ratsalnak thu pawl nan hnen ih kan lo sim lai ah khan phuahcop thu men si lo. Kanmah rori tlang par ah khan kan um ih cutawk laifang ah aw pakhat a ra suakmi in, "Hi pa hi, hihi ka duhdawt zetmi ka fapa a si. A parah ka lung a hmui ngaingai," timi awkam a thei ngahtu rori hi kan si ti kha Peter in a nemhngetmi si. Phuahcop men a si lo, a si men thei, a si lo tla a si men thei ti ih rinhmang thu men si lo. A si taktakmi, kan hmuh taktakmi, ka theihpi taktakmi thu hi nan hnenah ka lo theihter a si, tiin a rawngbawlpi hnenah a laicinnak, a duhdawtnak a langternak san kha a si. Cu lawng si lo, Peter cakuat pakhat bung si le, nan dinhnehnak Pathian zaangfahnak a dik a si ti theihter dingin nan hnenah hi catawite hi ka ngan a si, tiah a ti. Ruang Peter cakuat pakhatnak ih a tumtah cu nan dinnak Pathian zaangfahnak hi maw harsatnak nan tuar khalah hin a dikmi so maw si ti lo theihter dingah le thazaang lo pek dingah si, hi ca hi ka ngan, tiah a ti. Cucu amah le mah Khrih ih tuarnak theihpitu, cumi theihpinak hrangih a nungtu a si zia hmangin amah le mah a run theihter aw i, cu lawng si lo, a run rel behmi cu kha Khrih tuarnak pawl theihpitu le a rung lang leh dingmi ropitnak co vetu pa kei, a rung lang leh dingmi ropitnak co vetu pa kei. Jesuh Khrih hi voihnih a rat sal tikah hin sunlawinak thawn vancungmi tampi thawn a ra leh ding ti kha Matthai bung 25nak siseh, Mark bung 8 cang netabik siseh, Thupuan bung 19 lam kan siar si khalle kan hmu ding i, asinain hitawkah Piter ih a rel reromi cu khatawk ih a rat lehnak ding thu kha si loin, tlangpar ih a hmuhmi, a rat leh tikah, sunlawinak thawn a rat leh tikah, hivek hmuihmel a keng ding, hivek pianzia a si ding, tiin a rat lehnak ding hmuihmel kha rak hmu ngah zotu pa, a ropitnak kha rak co ngah zotu pa ka si, ti khan Piter in amah le mah a theihter aw a si. Cucu a hmuhtonmi hi phuahcop men a si lo. Rinhmai ding pakhat hmanh a um lo. Keimah rori ka hmuhtonmi, ka hnai ka theihmi, ka mit ih ka hmuhmi, ka kut ih ka thammi rori a si. Curuangah nan thanau hrimhrim hlah uh maw, tiin a rawngbawlpi pawl thazaang a peknak kan hmu. Cucu a hmuhtonmi a theihternak hmangin a langter ih, a pahnihnak ah a hnaṭuanpi pawl ih a laicinnak cu a hnaṭuan, sorry, ziangtin a langter ti le a hnaṭuanpi kha tha a pe a si. Hitawkah nan elder pi hi, nan lakih elder pawl kha nan elder pi hin tha ka pe a si, tiah a ti. Piter cakuat pakhat bung 5 cang 1 ihsin cang 4nak tiang kan siar si le, pastor timi ṭongfang hi phun thum in a rel thu kan hmu ih, hitawkah elder timi kan hmu ih, cun cang 2nak kawhhran hotu timi le tuukhaltu timi idea hi hitawk. Cucu mi pakhat a rel duhnak a si. A tawi zawngin elder timi ih a umzia cu an pitlinnak lam kha, thlarau lam ih an pitlinnak lam kha a rel duh ih, bishop kan timi, kawhhran hotu kan timi cun an sinak kha a rel duh ih, cule pastor kan ti, tuukhaltu tla ti tla ih leh theihmi cun an hnaṭuan, tuukhal, tuucawmtu an sizia kha a rel duhnak san si. Amah lawngte khami pathum, tuukhaltu, cun bishop, cun elder timi hin mi pakhat lawnglawng si a rel duh. Cule kan cin ding ih ṭha em em cu ziang si ti le, nan lakih elder pawl kha nan elder pi hin ca ka kuat a si. Piter in ca a kuatmi pawl hi zumtu a ṭhen a dar ih a ummi pawl, a ummi pawl hnenah a si lo. Kan zoh asile, Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia le Bithynia peng pawl ih a ṭekvaimi kawhhran mi burkhawm hnen ih a kuatmi a si. Tikah kawhhran tete kan zoh vivo asile, cun Timote kuat khat, kuat hnih, Titus tivek siseh, Efesa siseh, bu tla kan zoh asile, kawhhran hi pastor pakhat hnakih tam ih hruaimi kawhhran. Hi pastor pawl cu Timote kuat khat bung 3 ih tlinnak timi qualification an ruahmi, an nemhnget fekfekmi pawl ih hruaimi an si. Ziangruangah tile pakhat hnakih tam cun Pathian ih khuakhan a si zia cu fiang tein kan hmu thei. Cumi pawl hnenah cun nan elder, nan lakih elder pawl kha nan elder pi hin tha ka pe a si, tiah a ti. Hitawk ih tha a pek tikah hin elder pi, hnaṭuanpi dinhmun in si tha a pek. Hitawkah tha a pe timi hi ṭonghram ahcun parakaleo ti si. Para ti cu kiang ngai ah um. Kaleo ti cu ṭong sim tinak si. Rawngbawl kuangkua, thlakung hei zawn ih thazaang hei pek elder pi dinhmun in, ziang ruangah ti le an hnaṭuan hi a bang rep i, harsatnak an tonmi siseh, a nuam an tonmi siseh, cun a sur a sa an tonmi hi cati sung men si lo. Nitin an nunnak ah an hmuhtonmi pawl hi a bang rep i, ruahsak hna le a lainat hna a hei thiam i, cutin elder pi hnaṭuanpi dinhmun bang rep dinhmun in tha a peknak thu kha hitawk cang 1nak kan zoh si le kan hmu thei ding. Mi tampi in Peter hi Pope hmaisa bik a si tiah an ti i, curuang a tokham tla luah suak dingin, sangsang tein a tokham kha an rak cuh aw i, a tokham kha an run luah vivo i, cutin nupi khal nei loin mipi in upat zetin a ke tiang tla an run tam ṭheu i tuisun ni ah. Amah lawngte Peter hi fiangtein kan zoh a si le nupi nei fekfek, a pizon thu khal kha, a dam lo thu khal kha hmu ding i, cun dungthluntu bung 10nak lam kan zoh a si le Cornelius in a hmai a bawkkhup i a biak tum hmanah, "E lamlam, kei tla hi minung men," ti vetu pa a si. Cutiin Khrih Jesuh i tuarnak pawl le a ropinnak pawl rak hmu i rak ṭawmpitu, rak co vetu pa in a hnaṭuanpi pawl hnenah dinhmun bang rep in thazaang a peknak thu kha a laicinnak cang 1nak tein kan hmuh theimi a si. Cule ziangtin tha a pe, ziangtin a forhfial ti le hitin a ti, cang 2nak ah, "Nan lak i Pathian rual pawl kha nan si bangin cawm uh, poimaino timi si, cawm uh, khal uh," ti tla in ti thei si. Hihi Jesuh Khrih hnen i a donsongmi ṭongkam a si. John bung 21nak kan zoh si le Jesuh Khrih in Peter hnenah, "Peter, hi pawl ai in i duhdawt maw?" ti kha a sut i, "Aw, Bawipa, na thei si, ka lo duhdawt. Ka tuurual pawl kha cawm aw. Ka tuurual pawl kha cawm aw. Ka tuurual pawl kha cawm aw." Himi hi Jesuh Khrih hnen i a ngahmi ṭongfang le hnaṭuan a si i, ṭuanvo a si i, cucu a forhfialmi le thu a pekmi a si. Cucu hna sunglawi tak a si i, Hebru bung 13 cang 17nak lam kan zoh a si le, bung 13 cang 17nak, "Nanmah a lo hruaitu pawl i thu lung uhla an hnenah tlu lut uh. Ziangahtile annih cun an hnaṭuan dan Pathian hnen i rel ṭheh leh ding an si bangin nan thlarau an lo kilkhawi a si." Pastor tuukhaltu cun a kilkhawimi tuu thuhla ah Pathian hmaiah a ding leh ding ti kha a theifiang ruangah, cumi lungput thawn kha nan thlarau an lo kilkhawi ruangah an thu lung uhla an hnuai ah tlu lut uh ti kha kan hmu i, pastor hna timi thlarau kilkhawi hna a si. Hna menmen si lo, hna sunglawi bik, hna ropi bik, hna thupi bik a si. Ziangtin a tuurual pawl a cawm, ziangtin a tuurual pawl a khal, a khaikhawm zawngin Timote kuat khat bung 3nak lam kan zoh a si le, ca pawl i tlinnak le deacon pawl i tlinnak thu kha kan hmu ding. A tlangpi thu in a tlinnak, a tak, a tlinnak pawl asinain a danglamnak pakhat te cu pastor cun mi a zirh thei ding ti si. Tuukhaltu pawl cun tuu an khalh tikah khan kianghrol an keng i talhtum khal an keng. Kianghrol cun tuurual pawl kha an hruai i, cule talhtum thawn cinghnia le sahrang pawl kha an dawi ṭheu. Cucu Pathian thu kan zirhnak hmangin tuurual pawl kha kan cawm tinak si. Cuti kan cawm, kan khalh tikah ti kha cang 2 ihsin cang 3nak tiang kan zoh si le, a mal bik ah pali in kan hmu i, cucu kan vun zoh lohli ding. A pakhatnak kan zohmi thutlangpi kha tuukhaltu i laicinnak timi si. A pahnihnak ah cun tuukhaltu i lungput. Tuurual pawl kan khalh tikah ziangvek lungput kan nei ding. Hna ropi tuk le si, hna thupi bik le si i, ziangvek lungput thawn kan ṭuan ding. Cang 2 ihsin cang 3nak tiang kan zoh a si le, pahnih thum lai a lang i, asinain ṭonghram kan zoh a si le, hitawk i thupek a um sun hi pakhat te lawng a si. Cucu tuurual pawl khal ding a si i, cule ziangtin kan khal ding timi sawn kha kan Falam ṭong in a daih lo ruangah word supply an tuah sualmi a si. Hitawk i cang hnihnak nelam i rian uh timi le cang thumnak netabik i si sawn uh timi kha supply an bet menmi a si. A umzia tak cu tuurual pawl kha khal ding timi kan tonmi a si. Tuukhaltu dinhmun in, cule ziangtin kan khal ding timi kha a run tarlang i, a pakhatnak ah ziangvek lungput kan nei ding ti le pacannak lungput a si. Pacannak lungput. Cang hnihnak ah hitin a run ti, nan lak i Pathian tuurual pawl kha kawhhran hotu nan si bangin cawm uh. Mirang cun taking the oversight thereof a ti. Hitawkah overseer, bishop, episkopos timi ṭongfang a lang i kawhhran hotu. Overseer ti cu a tlun lam ihsi in a hnuai lam i cangmi a zaten a huhau zawng i zohfeltu, zohtu, thlirtu tinak a si. Tuukhaltu in tuu a khalh tikah, aw, ka tuu pawl hi kham nai ah te an um maw? Asilole an dam maw? An ti te a hal pei maw? An ril te a rawng pei maw? Hliamhma te an pu maw? Cinghnia te an kiangkap pakhat hnu pakhat a thlir i an dinhmun kha ṭha tein a zoh i a fingkhawn. Pacan cu in pa dinhmun, nu le pa dinhmun ah dingin cutin tuu a khal ṭheu. Cucu Thessalonika kuat khat bung 2 cang 7 ihsin cang 12nak tiang kan zoh si. Paul in Thessalonika mi pawl hnenah kha, nan hnen i kan rat lai ah khan nau cawi lai nu vek rori in kan hrangah cun a sunglawi tukmi nan si i, cang thei sehla kan nunnak tiang hman kha lo pek kan huam a si, tiah a ti. Cun cang a hnuai lam kan siar vivo si le, pa dinhmun in thazaang kan lo pe i, a san cu kan lo hnem. Ziang ruangah ti le, Pathian i lungtlak nan si theinak ding hrangah pacan kan cu i pa dinhmun khal kha kan ding a si ti thuhla kha a tarlang thu kan hmu. Curuangah hitawkah kawhhran hotu nan si bangin tiin ngol mai, nauhak aa bangin um mai kha Peter a sian lomi si. Tuu pawl an polok caan khalah, cun khalh an har caan khalah, ṭihnung dinhmun i an um lai caan khalah, pacan cu i hotu dinhmun ah dingin vun ngaihsak, vun khalh. Cucu kan lungput dan ding a si ti kha hmaisa bik i in simmi a si. Cule a pahnihnak ah ziangvek lungput kan nei ding ti le, pacannak thinlung lawng si lo, a pahnihnak ah paihzetnak lungput, paihzetnak thinlung timi hi kan nei ṭul si ti kha Peter in simmi pahnihnak si. Hitin a ti, cang hnihnak ah, ti ding a si ruang men lawng i ti si loin duhnak hrimhrim sawn in. Ti ding a si ruang men lawng i ti duhnak hrimhrim sawn in a ti. John bung 10 cang 11 ihsin cang 13nak tiang kan zoh si le, san cop tuukhaltu thuhla kha kan hmu i, Jesuh, keimah cu tuukhal ṭha ka si i, tuu hrang i a nunnak pe huamtu ka si. San cop tuukhaltu pawl cun sahrang an rat tikah anmai khalhmi tuu kha anmai ta ngaingai a neitu an si lo ruangah tuu pawl cu an tlansan i, cutiin cinghnia le sahrang pawl in tuu pawl cu an bauh thlek thluh, tiah a ti. Ziang ruangah san cop tuukhaltu cun tuu a khal ṭheu ti le, hlawknak sumpai ruangah a si. Asinain tuukhaltu rinum, tuukhaltu dik hrangah cun hril dingmi hi a um lo si, tuukhal bak lo. A dang hna a ṭuan thiam lo ruangah a si lo, ṭuan ding a theih lo ruangah a si lo, ṭuan ding a neih lo ruangah a si lo, ṭuan duhnak hrimhrim hi a neih lo sawn ruangah a si. Tuukhaltu rinum hrangah cun plan B, tu ka khal ding a remcang lo si, cumi hna tla ka ṭuan ding, khami hna tla ka ṭuan ding, cumi tla ka ṭuan men ding timi hrimhrim ṭuan duhnak hi a nei lo. Paul khal in a ti i, Korin kuat hnih bung 5 cang 14nak kan zoh si le, Khrih duhdawtnak cun lo theih loin in fial a si. Tuukhaltu rinum hrangah cun lenglam i, dunglam ihsin tul rero, forhfial awk rero a ṭul lo, sunglam ihsin turtu, kotu a um si. Ruangah Korin kuat khat bung 9 cang 16nak lamah Thuthang ṭha ka sim ruangah hin uar awk theinak ka nei lo, phutmi ka si si, ka sim lo, ka phuan lo a si ahcun camsiatnak hi ka parah a thleng sawn ding a si, tiah a ti. Tuukhaltu dik hrangah cun dunglam ih tul le forhfial awk le hnek rero cawk pakhat hman a ṭulnak a um lo. Sunglam ah turtu, sunglam ah fialtu um si. Titus bung 2 cang 14 ah hitin a ti: Khrih hrangih hnaṭuan ṭha phunkim hrangih ṭhahnem ngaimi kan si theinak ding hrangah Jesuh Khrih cu amah le mah a pumpe aw. Mi ṭhahnem ngai, Mirang cun zealous unto good works an ti. Mi ṭhahnem ngai kan si lo ahcun kan tuukhal, kan khalhmi tuu pawl ṭhahnem ngai ding ih zirh ding cu a lamzin hi a um lo si. Curuangah hitawk hmunah ti ding a si ruang men ah ti si loin, mai duhnak hrimhrim, mai palungsuak rori ih tuu pawl kan khalh ding thu kha hitawk hmunah kan lungput dan ding pahnihnak kha a rel ih, cule kan feh zut zo mai ding. Tuukhal pathumnak hitawk hmun ih a relmi cu ziang vek a si ti le pumpeknak thinlung a si. Pumpeknak thinlung. Hitawkah a dik lomi hlawknak duh men ah si loin thatho zetin rian sawn uh. A dik lomi hlawknak duh men ah si loin thatho zetin rian sawn uh, tiah a ti. Timote kuat khat bung 5 cang 17 kan siar a si le hitin a ti: Ṭha tein mi kaihruai theitu elder pawl a hleice in kamsuak thu le zirhnak ih a teima zettu cu tulai ṭong kan sang ding. Lahkhah a let hnih ih co tlak a si. Ziangahtile Ca Thianghlim sungah cawcang fang cil lai kha a hmur nan ṭem lo ding, tiah ngan a si. Cucu tuukhaltu thuhla hitin Baibal ah a um. Amah lawngte tuukhaltu rinum cun amah le mah ziangtik hmanah man a bikhiau aw dah lo, ret a tuk aw dah lo. Timote kuat khat bung 3 cang 3nak lamah tla cun pastor tlinnak ah sumpai ngainami a si lo ding ti si. Titus bung 1 cang 7nak khalah duhhammi si lo ding, sumpai hlawknak ngainami a si lo ding, mi duham a si lo ding ti rori si. Timote kuat hnih bung 2 cang 4nak ah tla cun, zokhal Khrih ralkap ṭha a si duhtu cun ralkap si ding ih a kotu a lunghmuiter dingah damsung khuasaknak thu men ah a hnawnhnih aw lo. Damsung khuasaknak thu men ah hin a hnawnhnih aw lo a si, tiah a ti. A dik lomi hlawknak ngah duh men ruangah si loin thatho zet ih ngah lo khal ih Pathian tuu kan khalh ding, cuvek lungput kan neih ding hi Peter ih hitawk a hnaṭuanpi pawl a forhfialmi a si. Cucu pumpeknak thinlung ti tla in kan ti thei. Pacannak thinlung lawng si lo, paihzetnak, palungsuak thinlung lawng men si lo, pumpeknak thinlung lawng men khal si lo. A palinak ah ziangvek lungput thawn Pathian tuu kan khal ding ti si le, phahniamnak thinlung, phahniamnak thinlung. Nan kilkhawi dingah Pathian in nan hnenih a lo pekmi parah lalawter loin tuurual pawl ih zohṭhim dingmi si sawn uh. Ziang ruangah so kan lalawter lo ding? Hitawk hmunah a ti, nan kilkhawi dingih Pathian ih a lo pekmi. Mirang Bible ahcun God's heritage, King James ahcun Pathian ih hlawnthil tiah a ti. Cun a parlam cang 2nak lam kan zoh si le Pathian ih tuurual pawl ti tla in a ti. Kanmai ta a si lo. Dungthluntu bung 20 cang 28nak lam kan zoh si le a thisen rori ih man a pek ih a leimi Pathian ih tuurual kawhhran ti rori si. A cumi rori Pathian ih hlu zet ih a retmi, ṭanphu a ṭha zetmi, vun palzut men, vun nekrawk men timi cu Pathian in a sian in a siang lo si. Kawhhran hotu dinhmun in a tlunlam in a ṭulsami hmuahhmuah cu thlir ding a si. Amah lawngte Peter hitawk in forhtu tuu pawl kan hruai tikah a tlunlam hlir in si loin anmah lakah um in, anmah vekin nung in, an kiang nai ah um in kan hruai kan khalh ding kha thu in forhmi le thazaang in pek duhmi a si. Curuangah a si, Timote kuat khat bung 3 cang 6nak lam kan zoh si le, pastor cu piangthar pek a si lo ding, zumtu note a si lo ding ti si. Ziangahtile amah le mah a por sual pang ding ih Satan ih thang sungah a awk pang ding, tiah a ti. Ruangah pastor cu palzut men kawhhran parah lal awter in mah ih uknak te dinnak hrang men lawng ih din khal si loin zohṭhim tlak rori mah le mah phah niam awk ih kan khalh ding kha in duhsakmi si. Ruangah Titus bung 2 cang 8nak lamah tla cun hitin a ti, ziangkim ah nangmah le nangmah hi zohṭhimmi ah tuah awla thu na zirh tikah thungai thlak in zirh aw ti si. Timote in cipciar deuh in a run rel ih, Timote hnenah Paul in a run rel ih, Timote kuatkhat bung 4 cang 12nak lamah tla cun, mino na si ruangah hin zohman in lo nautat hlah hai seh. Asinain na ṭongkam, na hmurka, na umtlan, na ziaza, duhdawtnak le zumnak le thianhlimnak le thlarau khalah siseh, zumtu dang pawl ih zohṭhim tlak in nung aw, tiah a ti thu kan hmu ih, Paul tla cu Korin kuatkhat bung 9 cang 27nak lam kan zoh asile, thu ka sim tikih tling lo ka si lonak ding hrangah keimah le keimah hi ka taksa ruangpui hi ka thuneihnak hnuai ah ka ret aw a si, tiah a ti. Curuangah Korin kuat hnih bung 11 cang 1nak lam kan zoh asile, Khrih ka thlun bangin i thlun ve uh, tiah a ti thei a si. Ruangah Pastor rinum cun, tuukhaltu rinum cun, a par lam lawng in si loin amah rori zohṭhimmi ah a tuah aw ih, tuu pawl ih zohṭhim tlak in a nung ih, cutin cuvek lungput thawn si tuu a khal. Cucu tuukhaltu rinum ih lungput a si, tuu kan khal dan ding a si ti kha pacannak thinlung thawn, paihzetnak thinlung thawn, pumpeknak thinlung thawn, phahniamnak thinlung thawn Pathian ih tuu pawl kan khalh ding thu kha hitawk hmun ah a tarlang ih, cule a pathumnak thutlangpi ah kan vun lut lo ding ih, tuukhaltu ih laicinnak timi kan zoh zo, tuukhaltu ih lungput timi kan zoh zo ih, tuukhaltu ih luahkhattu, tuukhaltu ih ciah nehtu, tuukhaltu ih a ruahsanmi ti tla in kan ti thei. Cucu cang 4nak ah kan hmu thei. Ziang si tile a pakhatnak ah tuukhaltu ih a luahkhattu cu tuukhaltu lu bik ih langnak a si. Tuukhal langnak a si. Cang 4nak ah, cule tuukhaltu lu bik a lang tikah a ziamral thei lomi ropitnak lallukhum nan ngah ding. Jesuh Khrih hmin le a sinak lak hmuahhmuah ah ka thla in muangtertu le ka hna in ngamtertu bik lakih a telmi hmin le sinak hi hitawk tuukhaltu lu bik timi hi si. Piter kuatkhat bung 2 cang 24nak lamah tla cun nan nunnak a lo kilvengtu, the guardian of your soul, tiah a ti. Thlarau ih, himi tuukhaltu thuhla hi, Jesuh Khrih thuhla hi, amah Jesuh Khrih hman kan hmu lo si khawh tu ah, a thuhla rel hi nuam kan ti em em si khawh. Midang in an zok zen hman ah hin kan rak ningnatpi ve si khawh. Cun a thu zingzoi tla hi nuam kan ti em em si khawh. A thuhla mizirh tla hi kan nunsan bik ah tla hin hmu lo cingin amah khal hi kan zum ih kan duhdawt ih nuam hi kan ti ih a thuhla sim le rel tla hi, a hnaṭuan tla hi hlawk hi kan ti tuk ih hlu hi kan ti hmu lo cing hman in hi, hi tluk in kan lungawi le hi tluk in thazaang kan ngah le nuam kan ti a si ahcun, tuukhaltu a lu bik a rung lang tikih kan hmuh tikah cun ziangtluk lawmam in so kan lung a awi ding, ziangtluk lawmam in so kan lungawinak hi a kim ding, ziangtluk lawmam in so kan ti hi a riam ding. Cuvek ih ruahsannak a neitu pawl cun John kuatkhat bung 3nak lam kan siar asile amah le mah a thianghlim awter ṭheu a si, tiah a ti. Curuangah tuukhaltu lu bik hi kan hngah taktak a si ahcun, nauhak aa bang men in Pathian ih tuurual pawl kan puah cawk lo ding ih ti ding a si ruang men ruangah Pathian hna, tuukhal hna kan ṭuan lo ding ih, hlawknak duh men ah le mah ih uknak te, mah ih lal duhnak te ruang khalah hin Pathian kan rian lo ding a si. Timote kuat hnih bung 4 cang 8nak ah Paul in hitin a ti, "Tu ihsin ka hrangah hin lungawinak lukhum timi hi ret a si zo ti ka thei fiang. Cucu keimah lawng in ka ngah dingmi a si lo, a rat salnak a hngakhlaptu tapo ih ngah dingmi a si," tiah a ti. Ruangah tuukhaltu pawl, a luahkhattu, ruahsannak a petu, thazaang a petu ringring hi tuukhaltu lu bik ih a rung langsalnak ding hi si. Himi hi lo rih mai ding. Tuukhaltu ih luahkhattu cu a pakhatnak ah tuukhaltu lu bik ih langnak a si, a pahnihnak le neta bik ah tuukhaltu lu bik ih laksawng a si. Tuukhaltu lu bik ih laksawng a si. Tuukhaltu lu bik a rung lang tikah a ziamral thei lomi ropitnak lallukhum nan ngah ding. Ropitnak lallukhum nan ngah ding. Hitawk ih tuukhaltu lu bik a rung lang tikah a timi hi rapture thu a relmi a si. Cule a rung lang leh dingmi ropitnak ti ih cang 1nak ih a relmi kha second coming, voi hnih ratsalnak a rel duhnak a si. Hitawk cang 4nak rapture tuukhaltu lu bik a rung lang tikah lawrso kan si ding ih Pathian ih bema judgment, thuṭhennak hmaiah, Jesuh Khrih thuṭhennak hmaiah kan ding ding ih, Korin kuat hnih bung 5 cang 10nak lam kan zoh asile taksa ih kan ṭuanmi vek rori in laksawng peknak a um ding ih laksawng kan co ding timi kha kan hmu thei. Ruangah Peter kuat khat bung 1 cang 13nak ah hitin a ti, "Curuangah hnaṭuan dingin nan lungthin timtuah in harhvang uh. Cule Jesuh Khrih a rung lang tikih nan hnenih a rung ken dingmi zaangfahnak parah nan ruahsannak zaten ṭhum uh." Hnaṭuan dingah harhvang uhla, Khrih Jesuh a rung lang tikih a rung ken dingmi nan ruahsannak zaten ṭhum uh ti kha Peter in forhfialmi a si. Ruangah Paul cun Korin kuat khat bung 9 cang 24, 25nak lam kan zoh asile, kei cu lawmman laksawng lallukhum ngah ding rori in si ka tlan ka zuam ti kha Paul ih a timi a si. Curuangah kan ṭuanmi hi a lak a si hrimhrim lo ti kha hitawk Peter ih thazaang in pek duhmi a si. Kan vun khaikhawm lo rih ding. Tui a rel nepnawi reromi le a rel hnok reromi hi a cang ngaingaimi thil a si. Zumhmang men, phuahcop men a si lo. Curuangah Pathian ih tuurual pawl kha cawm uh, ziangvek lungput in, pacannak lungput in, paihzetnak lungput thawn, pumpeknak lungput le phahniamnak lungput thawn Pathian ih tuurual pawl kha nan cawm a si ahcun, tuukhaltu lu bik a rung lang tikah nang sal ṭha, sal rinum ti a lommi, laksawng a pekmi nan si ding, laksawng nan ngah leh ding tiin hitawk hmunah a run tarlang ih, kan thazaang lak dingmi ah Pathian ih laksawng timi, Pathian ih laksawng in tahsak ve dan hi rawngbawlnak ziangvek tumtum, ziangvek hmin thangthang, ziangtlukin rawngbawlnak a nei kau thei, ziangtlukin a ṭuan thei, ziangtlukin a nasa timi parah a si lo, a si dah lo. Ziangtin a ṭuan, ziangvek lungput thawn a tuah timi parah a si. Pathian in in cak ding ih cumi parah a si laksawng in pek ding. Curuangah rinsan tlak in hlawhtling lo khal sehla, rinum tak ih kan umnak hmun ih Pathian ih in pekmi hna ih rinum te kan ṭuan ding hi in duhsakmi a si. Cu lawng si lo, tuukhaltu si khal sehla, Pathian hmaiah cun tuu thotho kan si. Ruangah tuukhaltu in siseh, cun ih tuurual pawl khal siseh, Bawipa ih khalh nuammi tuu kan si ding hi a thupi ngaingai si. Khalh harsa, tuukhaltu hrangih thinharter ringring, tuukhaltu hnaṭuan tamtertu, ningnatertu, tuukhaltu riahsiattertu si ding hi a ṭihnung bikmi le a duh um lo bikmi a si. Cucu pastor member dinhmun khalin pastor tlunih kan lungput le pastor ih tlunih kan vun nun let ve dan ding a si. Cu lawng si lo, a pastor dinhmun khalin Pathian ih khalhmi kan si tikah Pathian ih khalh nuam a timi, khalh paih umza a timi tuu kan si ve ding hi thupi ngaingai a si. Cu lawng si lo, a neta bik ah thazaang kan lak thei lemi cu ziang a si ti le, zumtu kan Bawipa ih khalhmi tuu kan si. Saam 100nak kan siar a si ah tla cun, a ran tlanhnak hmun ih a tuurual pawl kan si. Ruangah Bawipa ih tuurual pawl tla hi thinphang hlah uh ti hla tla kha kan sak ih, Saam 23nak tla cu Bawipa cu ka tuukhal ṭha a si, sammi zianghman ka nei lo, tiah a ti. Peter cakuat 1 bung 5 ah cang 7nak lamah tla cun, nan donharnak hmuahhmuah hi amai hnenah ṭhum uh maw? Ziangahtile a lo ngaihsak so ko a si. Tuukhaltu lu bik hin in ngaihsak tuk so ko a si. Curuangah kan donharnak, kan thlaphannak hmuahhmuah hi tuvek lai caan ah tla cun a hnen ih kan ṭhum thluh ding, amah hnen ih kan ap aw top thluh ding hi in duhsakmi a si. Timlam aw ding zat kan timlam aw ding, ralrin ṭulmi kan ralrin ding. Cucingin Pathian hnenah kan donharnak pawl kan ap ding ih, kan hlan ding ih, hahdam tak ih kan nung ding hi hitawk Baibal ca ih in duhsakmi a si. A zate hrangah Pathian in tharin thluasuahnak peksak hram seh. Awi.